Lawm kingaite ni Valentine Day hong piankhiatna thu. Nidang lai-in Rome gamah a gilo mahmah kumpi Roma Emperor, Roma Emperor Claudius in kumpi a sep laitakin ama ukna gam sungah khangno khempeuh galkap lut ding, galdo ding ci-in thu na pia hi. Ahi zongin khangnote in nial uh a, kumpipa heh mahmah ahih manin Khristian thuzui mi khempeuh kitenna pumkhat suah nading phalna pia nuam lo hi. Kumpipa thu mang loin a kiteng teiteite thong sungah khum ding cih thukhun hong bawl hi. Kumpipa in bang hangin khangno nungak tangvalte kitenna pumkhat suah nading phalna pia nuam lo uh hiam cih leh, nambat khatna ah galkapte in zi le ta nei loin galdo hileh gal hang zaw ding, gal tampi that zo zaw ding, gal zo zaw ding a deihna hi a, nambat nihna ah Khristiante mi tamin pungin a khan ding deih lo ahih manin khangno nungak tangvalte kitengsak nuam loin kitenkhuan pia lo ahi hi. Tua bangin kumpipa in lawm kingai khangno nungak tangvalte kiteng thei lo ding cih thukhun zui loin thukhun palsatin a kiteng teiteite thong sungah na khum pahpah hi. Ahi zongin tua kumpi ukna gam sungah Pasian nasem, Pasian thu um mahmah khat Valentine a cihpa in khangno lawm kingai a kiteng nuamte pumkhat suahna pia sim veve hi. Tua bangin siapa in lawm kingaite kitenna pumkhat suahna a piakpiak lam kumpipa in a theih ciangin kumpipa heh mahmah a, nang pen kumpi thukhun zui lo, thu mang lo ci-in Pasian nasem sia Valentine manin thong sungah na khum pah hi. Siapa thong sungah a tun ciangin thong sungah Pasian thu lungngai kawmin cinate thu ngetsak zel ahih manin thong sunga cinate in damna hong ngah hi. Tua bangin siapa in Pasian na a sepnate a kimuh tak ciangin tua lai munah thukhen mangpipa Tayatuci pa in siapa upna liansa mahmah ahih manin mitkhua mu lo, mittaw a tanu pen sia Valentine kiangah na paipih a, hih ka tanu pen a ngeina mah bangin mitkhua mu kik dingin na bawl theih leh kong suaktasak ding hi, a ci hi. Tua ciangin siapa in zong mittawnu lutungah a khut nga-in thu a ngetsak leh mittawnu damkik takpi pah a, khua hong mu thei pah hi. Tua ciangin thukhen mangpipa zong lamdang sa mahmah le lungdam mahmah ahih manin a huang sunga a um a biak uh dawi milim teng khempeuh sat zanin sia Valentine le thong a kiatpih mi 44te thong sung panin suahtakna a pia hi. Tua zawh a sawt lo ni thum khit ciangin thukhen mangpipa in a innkuanpih teng le a huang sunga om mi khempeuh tawh sia Valentine kiangah hong paipih uh a, tui kiphumna, tuisawpna la-in Khristian sungah a lutpih khin hi. Tua hun lai-in Rome kumpite in kuamah kitengsak lo himah leh sia Valentine in a ki-it a kingaite khen loin kitenna pumkhat suahna piasim kik veve ahih manin kumpi thuneite in man kik leuleu uh a, AD 269 kum February kha 14 ni-in Flaminian lamzikpi ah a ngawng tanin, a ngawng tan tawngin thatlum ta uh hi. Tua lai munah sia Valentine phawkna in biakinn lianpi khat kilam a, kumsim kumsimin nupi papi, nungak tangval, khangnote in sia Valentine phawkna bawl den uh hi. A ki-it a kingaite khen loin kitenna pumkhat suahna a piak manin a sihlawh Pasian nasem siapa Sia Valentine phawkna in February 14 ni pen lawm kingaite ni, chittumia ni, Valentine Day ci-in kiciamteh hi.